Ma olen täna kohas, kuhu väga vähesed on siiamaani sattunud. Tegemist on Tartu Ülikooli Kliinikumi vast valminud operatsioonisaaliga. Mõnede jaoks on siia sattumine suurepärane võimalus, näiteks arstid. Teiste jaoks on pigem see seotud just tervisemurega. Kuna tervishoid on üks oluline asi siin elus, siis nende operatsioonisaalide planeerimisele ja ehitamisele on väga palju tähelepanu pööratud. Onninenil oli suurepärane võimalus koostöös ventilatsioonitoodete tootja Haltoniga pakkuda kogu operatsioonisaali ventilatsioonilahendus. Võttes terviklahenduse ühelt tootjalt, tagab just tootja ruumi nõuete kohase toimimise. Aga et aru saada, kuidas ventilatsioonisüsteem siin toimib, lähme kõigepealt tehnoruumi, sest sealt saab kõik alguse, just ventilatsiooniagregaadist. Igal operatsioonisaalil on oma agregaat, mis teenindab ainult seda ühte ruumi. Kuigi tegemist on küllaltki suure agregaadiga ja võiks võib-olla teenindada kogu kortermaja, siis siin on see mõeldud vaid ühele opisaalile. Miks nii? See on just sellepärast, et vastavalt iga patsiendi vajadusele saaks lihtsalt reguleerida kogu ruumi kliimat. Tegemist on Flacti Econet seadmetega, mis on tuntud just väga hea kasuteguri poolest. Seadmes toimub õhu eelfiltreerimine, soojendamine, jahutamine, niisutamine või kuivatamine, nagu parajasti vaja on, sest ruumi peab minema juba kindlate parameetritega värske õhk. Kui seadmed said paika, siis kogu automaatika ja andurid panid paika Haltoni enda tiimiliikmed koos Ecomaatiku meeskonnaga. Kogu see juhtimine jookseb Haltoni juhtimiskilpi, mille pealt saab reguleerida kõiki režiime ja kõiki funktsioone ventagregaadil. Tartu Ülikooli Kliinikumi uues C-korpuses on 13 operatsioonisaali, mis tähendab, et siin on ka 13 ventilatsiooniagregaati. Kõik agregaadid ja kogu torustiku pani paika firma Klikk. Edasi aga suundume operatsioonisaali. Kliinikumi C-korpuses on 12 ISO 7 klassile vastavat ruumi ja üks ISO 5 klassile vastav ruum. ISO 5 klass tähendab seda, et seal on kõrgem puhtuse aste. Hetkel oleme ISO 5 klassile vastavas ruumis ja silmaga on need kaks ruumi eristatavad just õhujaotajate poolest. Kui ISO 7 klassiga ruumis piisab paralleelselt 2 reast õhujaotajatest, siis ISO 5 klassiga ruumis on need õhujaotajate ring 360 kraadi ümber operatsioonilaua. Kui tavaliselt on operatsioonisaali laes laminaarne õhujaotaja, mis tagab puhtusastme ainult kindlas osas ruumist, siis Haltoni tüüsõhujaotajatega tagatakse puhtusaste kogu ruumi ulatuses. Kui peamiselt on õhujaotaja tüüsid suunatud patsiendi poole, siis välimine ring on suunatud vastaspoole. Kuna kogu ruumis on vaja tagada puhas keskkond, et ka instrumendid ja seinad oleksid puhtad, siis just selline õhujugade jaotamine aitab hoida õiget ISO klassile vastavat ruumi puhtust. Kui sissepuhe on puhta ruumi tekitamisel oluline, siis pea sama oluline on ka väljatõmme. Siin on näha igas ruumi nurgas väljatõmbed, mis on erinevatel kõrgustel, et saastunud õhk tõmmatakse ära kogu ruumi ulatuses võimalikult lühikese teekonnaga. Selliseid õhujaotajaid on võimalik ruumis paigaldada nii seina keskele kui ka ruumi nurkadesse. Kogu operatsioonisaali juhitakse selle paneeli pealt. Siia paneeli tuleb info omakorda Haltoni automaatika kilbist, mis kontrollib inimeste arvu ruumis, reguleerib temperatuuri, niiskustaset ja ventilatsiooni õhuhulkasid. Nähtud ventilatsioonilahendus on paljudes erinevates meditsiiniasutustes, kaasa arvatud näiteks suures Rootsi Karolinska ülikooli haiglas. Selleks, et lahendust välja töötada, ehitas Halton tehasesse täismõõdus operatsioonisaali, mille peal siis erinevaid katseid teha.
et tulemus saaks selline, nagu me just nägime. Kui te peaksite mingil põhjusel sattuma Tartu Ülikooli Kliinikumi operatsioonilauale, siis selles võite kindel olla, et ventilatsioonisüsteem on maailma tasemel.